Okay, so hari ini tengok ini Ford Ranger 2.2 manual dari Bintulu punya kawan. So sekarang dia punya masalah ada jam, under boost. So nanti buka cek dalam. So sekarang semua sudah buka. Okay, tengok dia punya lama punya barang, housing semua kotor, depan punya housing nanti mau servis. Okay, sekarang tengok dia punya fan depan. Dia punya tepi sini ada makan sikit lah. So dia punya shaft dengan dia punya seal. Okay, so dia punya semua barang sudah siap servis dengan tukar satu cartridge untuk repair ini Ford Ranger punya turbo charger. Okay, sekarang semua sudah siap pasang. Lepas tu lama punya barang dengan fan sekarang tidak jam sudah. Dan lain punya pun semua sudah servis, setting dengan baik. Semua sudah cuci, bersih.